Allega buki palelia malenga bakalenga Allega buki palelia bakalenga kita bolle palale la delia kita Allega buki palelia bakalenga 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 kita llama kita iko la ula en que le musato se que si no to amigo bakalenga kita llama kita iko y se la ula en que le musato se que si no to amigo Allega buki palelia bakalenga kita bolle palale la delia kita Allega buki palelia bakalenga bakalenga Allega buki palelia bakalenga kita bolle palale la delia kita Allega buki palelia bakalenga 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 kita no que kita iya que se le mayo y que si estoy un bakalenga kita no que se llama que se iko y se la habla en que se le musato sé que si no to amigo Allega buki palelia bakalenga kita bolle palale la delia kita Allega buki palelia bakalenga bakalenga Allega buki palelia bakalenga kita bolle palale la delia kita Allega buki palelia bakalenga bakalenga que se iko y se la habla en que se le musato sé que si no to amigo Allega buki palelia bakalenga kita bolle palale la delia kita Allega buki palelia bakalenga bakalenga Allega buki palelia bakalenga kita bolle palale la delia kita Allega buki palelia bakalenga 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 endi kita la balia le kanaya bakalenga endi kita la balia le dia bakalenga que se llama que se iko y se la habla en que se le musato sé que si no to amigo Allega buki palelia bakalenga kita bolle palale la delia kita Allega buki palelia bakalenga bakalenga Allega buki palelia bakalenga kita bolle palale la delia kita Allega buki palelia bakalenga bakalenga Allega buki palelia bakalenga kita bolle palale la delia kita Allega buki palelia bakalenga bakalenga Allega buki palelia bakalenga kita bolle palale la delia kita Allega buki palelia bakalenga bakalenga Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia so taitasi. Ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofa lo tātu utunu ure nei fo ia sa fau. Usi mai alau whaafafonga. O le whainunga ino lea sa whanau wa atoa i lea sa mua le masina le nei o Juni. Le 5 tausanga talu na whaavae ma whaatuina le pati whaapufai. O le whaatuatua i lea tua Samoa ua tasi. Na whaelo ai le teitai o le vanga whaapufai. Mai tu malo e luas furufitu o whaamautu sui tau wā. Ma o nisi o sui whaatutu. Ua mai au na memori atu. Ai o lo talia le teimi e memori atuai isi sui whaatutu. O nisi o ia i tu malo sa whaelo ai le teitai. Le sunga la audi le ua tea pola te Valfosi Smith. E silia le to lua sui tau wā. Peitai wa iai tu malo ua tafa finangalo. E whaaui i tua ai tāpua ia le suia tō tasi. A whai tātou te manatu e sa ili malo. E meile maua na pō te tai o saunina. Whai sa tātou taulanga mo Samoa e o te manatu whapito oe i ate oe. Hapenaso mātou langona le tau mwhainga o le whai mai e le atunu. E le paula o le tu malo e tō lua tō tolu tō whātangata. Ana mātou mau. O lato umani, sui lango o tato ai. O mai le ton, o mai whale ainga, o mai tato wha soa whale ton. Aua nei te ena seisi fafo. Aua nei te ena seisi fafo. O mai tato soa pule. Mea na taua ainga nofo whale whani. Ea ona whailo le upu muri muri. E le siri le toa ya e le olo. I le toa pule lo na loto.
Peita i tu malo wa Yesu I whaatutu o le whaatutu I le tua Samoa o tasi. Wa au fiai tu malo na se e ima iai le te tai o le vaenga whaaupu whai. E pui pui a ia te tau tangata. Whapele tu malo whapalota o loto whanga. Sa tu la ima iai le fionga I le pāle mia o le malo tausi. O tu malo la wa Yesu I whaatutu o le vaenga whaaupu whai. E se mai le to lua sfuro I la tau sa vea ma whaipule, ma tu mau pere lango I le pāti. O whaasale le angalima, vaisinga no lua, palauri tolu, va au fonti, sa fatalua, loto whanga, nganga e maunga numera tasi, sa lenga tasi, o ana lofi numera wha, vai maunga wha, o le tu malo palota o le pā, ano a maa lua, sa nganga tolu, sa tupaitea, sa nganga tasi, nganga I fo maunga tasi, fale ata tolu, vai maunga lua, whaasale le angalima, ano a maa mua, vai maunga tasi, a ana lofi lua, a le ipata I tūpā ilunga, fale la taima sa matau, sanga ngarua masa fata. O isi tu malo e pe o a le ipata I tūpā ilalo, o fale atalua, vaisi ngano tasi, ma vai maunga tolu. O whailoa le te tai o le whātuatua I le tua Samoa o tasi. O lo o whaatalatala noa pēa ni o lātou sui e tau vā mai, ia I tu malo whapalota. O le ua whailoa lau tele se whina ngalo le fionga le fonga fitalai, o le paya inga sfurfitu o le pā le mene na whaata ape aloa ia, I le asolua o le vāia sonei. Ma ua tali atua I se whina ngalo le tamaita I pā le mia I le wheloa inga matusitala. Ina ua tuana I le tau au fianga le fono au au, I le asolua ua mawai, na te ena I le tala au tua le tupe. Wa whaalia le fonga fitalai le sunga papali I li o lo I pola ta e o masipau. E iai tiu te tau avelo na tofinga, whapea le sui fonga fitalai o lo a ia wha le tū la fono. E wha a wau se ia o ina uru whale atu I le pā le mene, le isi paia inga fau. Wa whaalia e papali I e leo se ava noa e tie fuai, e peo na sau noa le te maita I pā le mia o le malo tausi. Ai o se tofinga sa aloa ia le whaavae, talu mai le teimi o le tūto tasi o le tino. O le fwai upu tolu se furu, o le tūla fono o pule me tūlanga aloa ia o le fono au fwai tūla fono. O lo o ai e le tau fia, pe wha mutaina, to finga o le fonga fitalai ma le sui fonga fitalai, I le teimi e wha tu ua, pe wha ta ape ai, le pāle mene. O teimi o pule ngā malo le teita inga le sunga atu I le epa lupe sori aisa I lele madia le ngaoi, a o avea ma pāle mi o le atunu. Na au fia I le fonga fitalai ma le sui fonga fitalai, I le malo tausi, po le caretaker government, ina ua whaata ape le pāle mene ai sauni mo palo tawa o le tunu, I le tūsanga lua afe sifuruono, ma le lua afe lua tasi. Wa whailoa le sunga atu I le epa I le wheroa inga matusitala, e le malamalama le tamaita I pāle mia o le malo tausi, e iai ngā luenga le fonga fitalai, ma le sui fonga fitalai. Na whaina le I malamalama e whiene, e o resi la le minista e matua le se o ngā ato teni na I tono o cabinet. E le se mea na I loa, ma I malamalama. O nei pe e fesiringia te mai tai pāle mia a whata apele pai mine, o le pule whaatune whatinio ngā luenga. Hawala ngā luenga ke te ka speaker malana sui fōwhitana I whaile taimi lea. Tana kere ngā luenga, e kau wha. Le te tai o le vanga wha upu whai e pui pui a ia te tau o tangata, sa avea ma pāle mia, le sunga atu I la epa lupe sori ai sa I lele maria lea ngaoi. O le whairo inga atu stala ma le te mai te pāle mia I le soruru o mawae, sa ia whailo ai wa avele me tā upule nei, I le loia siri le malo mo se whang tuanga wha le tūra fono. O le masino se tembo le tausanga nei, wa fua taunu wai le wā lau pase se fau, le wa wha tau mai au Stalia, a wā malanga I le wā motu o uporu masawai. O le wa wha mauri a mai le min stau le malo tausi, mo ngā luenga te tele ma le wha laptonga o wā a Samoa, le to wha olo fiti a fua wā ai, lea fuafuanga ina ua mai a wha maunia le kāpeneta, a o le I wha ta ape le pāle mene, lea au mai o lea vaa e se futolu miliona tāla Samoa, lona tau wā whai. O se vaa mua leo le fausanga, o le tu ainga o le catamaran, e te le ta avale ma pasese ave ai, ua au mai a mo malanga I le vaa muri whanua, masale lo longa.
O te mai tei pāle mi o le malo tau sina sa unua e te tala aloa ia polo kalame. O le atoanga o le selau tau sanga o le tālonga le kapi le fio anga o motaa. Ina ua tau nuu i le mamau to le malo i le fou, solo a tama whanau o le nuu, ma e sa whaafai le o langa ta alo le kapi, i le kalapu le kapi le fio anga. O le pāle mi a tau si fo ina ave i eile wha alo alo, na te ala lua ina le keke o le selau tau sanga o le kapi i tonu o motaa. Whaatasi aima se alo lawi lo le nuu, i le tālonga le kapi, le fionga sa vae Sir Michael Jones, whapea le sunga i whaife au, o le kale sia whaputonga kerisiano i le fioanga, le sunga semikueva whatuafe. E to tele sui o kalapula kapire nei sa avea ma ave fua a Samoa i le lalalangi, e ala i le whaanga tama o le lakapi. E le tau mate, o loo au mai, nisi o sui tuai o le nei kalapu, sa avea ma sui o le manu Samoa, i tausanga i tele o tuanai. E le ngata i le taitoa sifulurima. Ai whapea foi i le lakapi taitoa fitu. O te tau manatua nisi o matatia le kalapu lakapi le nei mota. E au fia ai le filifilia o le totele o sui o le kalapu i le au taitoa fitu sa fai masui o Samoa i le tamilasanga o le lakapi taitoa fitu sa fai i Hong Kong. I le tausanga e awhi se lau i vatolu. O le vai taimi lea, e le iaini tamilasanga e pei o le IRB 7s. Ai o le tamilasanga au pito mawalunga lea i le nā vai taimi. Ona o le tele o le tupe, mo o le au e manu malo i le ipu au tu. O le taimi mo mua lea na sola mai ai, Samoa. Ma le manu malo i le tamilasanga le nei i Hong Kong. Ai o le tele o tama na filifilia i lea au. O sui mai le kalapu le nei o mota. O le whaia onga o le au taito fitu lava lea. O se tasi o sui longo le lakapi. Na maua e foi lana ta alo i le au whaavau maloa Samoa. Le wingi tautaua. Le sunga i ata ufusi sa lesa. Ai o le pule o le au, o le tina o marina. Ia a saola o mai tau. Na o le paulava lea o se kalapu na ilonga lo na tula i mai le whatino ina o le tāronga i lalo o le taitainga a se tamaitai. O se tasi o matatia e ilonga le kalapu la kapil nei. O le vai taimi foi lea sa mawalunga i le tūlanga o le tamiosanga taito fitu a kalapu ta alo o le marisi. Lea foi. Na maua ai le tūlanga o le aula kapi a moataa. I le avea masiampini i le tele o tausanga. I le tamiosanga taito fitu a le kalapu ta alo a marisi Samoa. O te manatu. O se tasi o tamari o se alo e fasino le fioanga, le fionga i a sa vae Sir Michael Jones. Sa matua i longa fo i lona tūlai mai, e le ngata i lona sao, i le atina e ina o le tālonga i Samone. Ai o le alava fo i sa moli mawina lona soifua tawivi. Ma ave ai manu me la fitu tautaua, o le au malosi le olopeleki a New Zealand. Le pāle mi o le malo tausi, le fionga fia me naomi mata afa, i se vaenga o le na saunuanga o te talai polo kalame, o le se lau tausanga o le lakapi i le fioanga o mota. O tala nao le na yaso, seifua. Tasi lima i vatolu amo. Radio Samoa. Ia ole na ua whai ona whaafonga le tātou tenu le toi whaasala wino o tātou tala i le o ngā tonu le neiva yaso saudia ma ta pena ina whaafafine to anga ia ele suia Radio Samoa lo ngā lue ma tautua mai le tātou tenu le tō whautanga vaia tipi o tanga vaia so na whaapoponga ia ma le tu whaantasi o tātou tala walawa
le whaafonga le tātou tinu u le neiva yaso aso ngafua aso lua le ua tātou yei lona sorulu ia o lo whapena lava o na wa lua ia le tautua le Radio Samoa le ngata fo i leo na sui whaasalalau ma le tātou tinu ia meise o le pa ia malmamaltelo le tātou tinu longo puia li i le tātou tunu u mea lo tutupu i lau whanua o Samoa i le o ngata tono le neiva yaso taupule i le ola ma le malosi teita iantu i le tua lo tu soi fua manuia le ngata whailioso mātou wala i le tau le valu le aso ataiau o le awha penano te maua i seisio na whapoponga o tātou tala mai Samoa mali tautua a le tō whau tanga vai a tipi au tanga vai a pei o na masani ai. Se mali tātou po klabe se vainga le talo le tau mō tātou ia mātulanga pi o ni iei ia le lou wao le talo le tau mō tātou i le nefu i vai aso le aso na nafi sau le aso o makua i kimunga le au ngā ona ave lau tanga me i fafo tulo le whaafonga le tunu. Ia matulanga pe o nei ai o temi pisi foi nei o wharika mea vane le a fiafi. Ia tulanga la foi pe o na masani ei tātou. Ia mawhanawhana lau tino ua sau le timu, sau male malulu, sau i malsavili. Ia o le longa ka ko le mea o le a alo i ai. Asia tātou savat vela tu se tulanga o le talo le tau mo tātou le ni a fiafi. Ia ona whanga solo fo o tātou musika Sufi Floy. Mo le manava ngaruenga o le nei fo i a fiafi o lona asorulu. Fatalo lau tala nei o le tau mo le so mo le aso atai au po au kilani nei. Wiga le tau mo le so e au o le nei aso e iai nei timo to ulu mai ono mamafa mai timunga i le awa uli. E angi mai savili mai matu fa solo ina angi mali e mai sifo i le nei aso. Vevela fa mawina mo le so e luas fulua tikeri ma le malulu e se fulu fa tikeri. O le angoto ifo le lai le afiafiana nei i le ono minute te ai le tu lai ono. Mo le aso atai au o le ale lei mai wingo le tau se i vanga na ai na iau e ufitia le langi i le tai au. E angi mai savili mai sifo fa solo inangi mai saute. Vevela fa mawina mo le aso atai au e luas fulu tikeri ma le malulu e sfu tasi tikeri. O le aso e le lai le to e luas fulu minute i le tu lai fitu ma o le angoto ifo i le fa minute te ai le tu lai ono i le afiafia tai au. Lau tala nau le tau mo le so ma le aso atai au. Reporti na mo tātou, ia wafu se vainga le tano le tau, whaanga solo ia ia fufuanga, meise la fui tātou, ia olo ala usu le tai au, whapena fui le wuli, ia mai lātou lo ngā lulua i le fiafi, ia mai lātou lo whapena o na mamolina na ia tātou whanau le tai au po i le malulu ma le temunga, ia o le mea sili o na taulia ma le whamanatu mo tātou, whamawhanwhana lo tino a meise nei tamama nei tina mātutua, ia whaatasi fwoi manai whanau pe o na iei ia le tau malulu ua tātou sāwalwali atu iei le nifu vai teimi tulama le tātou temi le wanti se fulu ono minute ua te le tula fitu se vainga na le tātou talo le tau mo tātou i le nifu ia sorulu E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o ala ngā upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O ala ngā upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O le foe whae i le tau. So o se waalo lava i ai le tau po o le la au, e le o ngātu tonu e whawhau i le iato o malitino le waa. E suru ai le foe pe a whato a whae le waa, mo se alo whanga. Ia pe a malo lo fo'i tau tai lungo le vasa. Peitai. O le neisu lunga, e le mawhai o na ia tau fia le foe mai le pau e se mai matawhea, pe a si i tai masou le tai, o i lae mafua i le upu. E whao ngā, e se tai po o se whailaunga, ia po o se tangata fo i e whaali so na whina ngalo i se mata upu, o loo fuli ngata se nuu po se ainga, ia po se e kale sia fo. O nei manatu, ua nā oni manatu lava e tuu i luma, ai le aise a nganga e whaia i aise i unga pe whaafinau ai. Ua au langona fo i e fia whaali se manatu i le nei mata upu tāua. Mai au te matua au ai e pei o na whina ngalo i ai le tātou whaafengai ngā ui lea.
Lo lava manatu ua na o se foe fae i le tau a e ta fea lava i le au pe a le fina ngalo iai le mafutanga. O le foe fae i le tau, ia manuia lau fasonga Samoa. Radio Samoa, tasila mai batolu, amo. Radio Samoa, Tasila mai batolu, amo. Ole to fa siava Antonio Tuipea ma se fa poponga na le tanto por kalame o le nei fo ia fiafi mau fa sambo boni ia wala ma fo in sil fia ma fa fonga le tanto tunu ile nga to tono le nei va so ma le tu le to fa siava pe o na masanila to tua I va ia so te tasil ma to murunga se si ona fa poponga le na fo por kalame le aso atao ia pa tanto mo ia tu le lofa ma le nga leo le tua Panga solo tanto musika su fifiloi o le vaiaso ngangana Samoa le vaiaso o tala feaunga la foi male tanto por clame bese le tautua a siava ya matasi foi matapen penanga alo mafana u tonu kolisi tonu a onga amata ya matutonu primary school wala mo foi fa lautilina male fa manatuina o le ngangana Samoa se furuiva minute o telfitu Samoa ya mala mala maleta ina le sua le palua va male sulle tonga ya manatua utukula ngatala voine ya so semana ufa ali ali malu ya tile fa Samoa wana ole nanu fa mole mole so te fi filo malu Samoa ya mala mala maleta ina le sua le palua va male sulle tonga ya manatua utukula ngatala voine ya so kasemana ufa ali ali malu ya tile fa Samoa
O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le company o le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson te maua iai le tele o tawa la poa ban e o foi tatu tawa le laiti tadia foi la to fa le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback a tatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala fe so te mai ulungia pita prenanto le numera o lua tasi o waliwalu fitu lua pe ai manau mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu City Car .nz Wa ye nei le la lao le Bluebird Lumber and Hardware I Mangile. A wa whātau molo ainga I Samoa. E mawhai ona whai umai oka o loa whauwhale. Pusa aisa o ngā umu TV moenga. Se tino forma le telo o loa ese. O whātau umai mawhai ona tatongi le tātou ofisa I Mangile. Ai piki I whale o loa o le Bluebird I a pia vai tele po sa le longa. Walau loa le o lua tasi 5 tolu whawha. O lua tasi 5 tolu whawha. Pe I meli le info@tlmarketing.co.nz Moni si fan Dalanga. Le wantu la mai le tātou taimi le wanti le rea fiafi luas 15 minute wa te ale tu la fitu. Whawhelua I mawhatalo whatu ia vaitu lua sua ta whao I malo le mafuta mai le tātou por club me whatalo whatu vaitu lua vito tulua whaaptelu whatasi mai le nei vanga la fiafi. Whawhelua I mawhatalo whamo le tātou bo mai lunga le tātou YouTube channel. Ya, be se foi la tolo whafonga mai lunga le tātou Facebook page mano lava se fumanuia whaisi malulu ia le ngata foi leo le timunga mo tātou le nei foi asolo na winga whawhaingo fia le tala e tāua tele lo saunga le mu I lunga le awala ia manatu foi le tele liso le tātou tiru ia wa wapenana taunu I maota malawa tau le tele o whea mga luenga sa whiangai mei la tau nisi foi la tau lunga le awala ia ai o le wha manatu le nama le tātou por klame manatua ia lo saunga le mu lunga le awala ina ia aua ia ni tupu se wha lavi mo tātou ono wai temine teimi o le timunga ia o le teimi na masi se e lunga le tātou awala o le teimi foi lina ia e tele ina lavi via ita avali lunga le awala ono ole le fautauta ia o le sime o le tausisi lava fui o tangata I lona sao ia e le vaai mua lou saunga le mu o le mea sili le nama le tāua o lou saunga le mu yaso timunga whapenei I lunga o le awala I o aso foi le nei e te toe salamo ai I oe awa foi la mo levanga I lo mo leanga lau ka vale a wherua ia sa tataune ale ave lau ta vale ia au le leile tūlanga le tahu le mo mia ka ko mo morku le fa farkal pas wo manu lu le me oe te kawia ka mo maro pasi marka fero lo wish Pangazalo musika se fly o le foi a fiafi tina nga wang so fu maru tina alo fanti fa tele fa tasi mai le ni fiafi vai ba unha kola
Ole kolisi mawalunga vai maunga college ia inisio fatunga pe ona ia ile ne foi vanga le fiafi ia ma fa saunga le tanto tudu ina watu taula le tele o fe au mangaruenga ia pe ona ngapa ti ai tato ile le foi ya solulu pantalo fatu le tanto por kalame ia sao pista fa tele fata simai le ngata foi lea saloi ya so faneru malo fa tele fata simai ile tatu por kalame le ne foi vanga ole a fiafi ia male tatu tautua wa afatonu leitu la fitu ole taimi ole famdianga ole sfana mula soifua pe fa pe ole solo wa sofana wa tatala la ulaina mo tolu fitu ta silima i tolu le tatu ulaina le wa vanua tu mo ole ne fu vanga ole fiafi ia ma au mai ele famdianga ole sofana mo mai foi lungo le tatu Facebook page mo le tatu YouTube channel ia le tulanga lava foi ole famdianga mai se lungo le tatu email ole on air at radio Samoa .co.nz mau le le famdianga ole sofana wa sofia ngai asofa yungi le botanto bo dia mai ile lofa mananga le leio le tua famrianga asofa na mula soifua Lelei le watatana le tato leina ia mo oe mo le famlianga le aso whanau le nefo vanga le fiafi tolu fitu tasilima iwa tolu a se ose atu ia mo nisio tato famlianga le aso whanau le ua tonu mai ilunga le tato imeli ia ona mawe foile lo wa vanoa famlianga le tonu mai mo le tato por kalame ilunga le tato imeli mai alofa le utulava Alofa ele utulawa ya malifamilianga ole aso fanau. We wish our one and only son Prince very happy birthday today. Praise God for adding another years of your life. May you have more birthday in years to come. Trust in the Lord for everything and learn not on your own understanding. Love you much from your parents and your little big family. Happy birthday. We tele lo waso fa na lo waso so ifu ele ni fu vanga la fiafi ya fa marianga na ma ya lo fa le utu lava mo o pe ona yai le fa marianga o le nei fo ya fiafi le se tato imeli le o tonu mai ya ta le nei fo ya fiafi mai ya tole afoa so ona lole ma le fa marianga o le aso fa na le o tonu mai Vivi ifaya le tapa ausili ina ua aulia mai le granddaughter. O le nei ainga karameli nei lana sita so na lole le atoanga o le lua tausango lona olanga ile so. O le tatalo fa atawanau ia alofangia le atua lo wola tupu ae. Alofaanga le mavai mo oe karameli mai ya papa tole afoa nana tevanga tina matua ya Maria lo tina ya tu mama mau ainga umalava pe ona yai ya le famrianga lo waso soifua mo lo waso fanau ile nei fo vanga ole a fiafi Celebrate good times, come on. Let's celebrate. We can celebrate. Sayo to sa ile tu pe yesi se tato email le aso fanau ya ale ilo winga pa fo na tato aso fanau do tonu mai dunga email ya mo o male to radio Samoa le ne fo vanga le fiafi ya male tato por kalame pe ona yai lo mo ne se kono mo tolu fitu tansili mai vatolu ya ale ai ya o tato famlianga na le aso fanau le aso soifu pe ona yai le ne fo ya so fa uni po le dei fo ya so lulu wa tato di mai lo fa mananga le o le tua Ia lelei mo ele na wa aulia mai le solo wa so fana mo lo wa so soifua le tatalo le tanto por clame fa manuia le tua mo te fa popo ni sia se tele mo oile ne ia fiafi ia mana tua le ne fiafi le so soifua se uso io ia tapu soa pale wa aulia mai le solo no ono sfuru male lima te usanga ia ma uakala fo male pension ia se uso io
manuia lo waso soifua tapu soa pale ia whapopo ni siau se tele mo oe ia masoie ke ngimo male oso ngungu o vai manuia tele lo waso soifua ele nei whawanga le fiafi ia male tautua Radio Samoa se furulima Iva Tolu Amo mai le pulenga malau whengaluenga Radio Samoa se furulima Iva Tolu Amo manuia tele o te waso whanau le nifo ia solulu le sali o tonai o lo ufa moi moi o oe Awangi mai le sau malu a olela kungoto atu itasilava lo ufa amboe mboe oe le lalolangi ombo onga e wana oe yo uma faunga au lava lo ufa amboe mboe oe e mo omia oe olo utaya manino e mo omia oe e vai lo utino o oe olo umano si anga a o mai o asole anga au lava lo fa amboe moe
e mo o mia oe pe a vai vai lo utino o oe o lo umano si anga a o mai o asoleanga paula valoku whaangoe moe o oe paula valoku whaangoe moe o oe Ayala na si foga mantongo fia sunga yale sa lio tuana I male pesele na tamulunga tuai ya ma awolofa tuai mona ya tato wo mapa anga pe ona ulia mai leso o to waso soifua ya maso fa na pe ona yele tutua ale radio Samoa sa furuli mai vatolo amo ile ne ya fiafi fa felo ai mafanta no fa se uso ya levao alo fa tuso ma no le nga lu ile ne ya fiafi fa si ma lu ba ku nga lava ke kamile nge ya so manuia ia ngaruenga ia pe fapio fengai ngaruenga le ia fiafi lo fantu mo me fatua ya maiselo no falo le was se formula iva minuto na tane o le tu live valu se o se atu mo na tanto fansi le silanga fala wetele ya ona fa nga solo I fo leo tanto musika se floi ole nei fo vanga ole a fiafi Tanto fasil silanga le utunu mai e tau le nei fiafi o le vau filifili ma le tusi o le songa. Awa nei ngalo sa ulo mingo o le tusi o le songa, fatasi ei ma le lolo mingo o le vau filifili. E maua I fa lupenga o Samoa I sisifo tutuila mamanua, nisi o tala tu o Samoa o ala ngā upo le mata whaioi o le matai le whainga o le wha le vlave, pe o le wha poiponga, o le maliu, o le oso singo a inga, o le fasile whainga o polo, si I whaaloalo whaalangingo e kalesia ma le tele o ngangana whaaloalo e fitu se fulu tā lalo na tau. Na lo fisa lava le radio Samoa I le tolu pantolu ono Hopewell Avenue I Manukau e Mauai mo nisi whaabatalanga vala au le lua no lua ta silima I vatolu. Lua no lua ta silima I vatolu pe tanga iane I le shop radio Samoa.co.nz te whaima yesa oka ia mo na ia tātou tusi na I le nei fo ia fiafi ma le nei vayaso. Leisa tatu silanga faalele ngā pepe faalinga tū ma nganuu. Ile ava ma le faaloalo e vala aua tuai fale lalanga. Ile mamalu le atunu e afifio mai moli mawina lana faalele ngā pepe ile aso freile. O tū ma nganuu a Samoa I Manrewa. O le avanoa fo ile tatu te avanoa fo ile tatu te whamanatu whatasele vayaso. O le tūto atasi maranganganda Samoa I Aotearoa o le nei tau mawhainga e taitasi lava taitasi lava le matuau ia malana au se papa ma le aonga Samoa le whalalalanga I Manrewa aso whareile ono uni poto I le wha ai amata I le afa le wha I le afiafi no whanga Manrewa Sports Center I le tasi valu sifulu rei mau whaurou o le awhaia le tātou Port Columbia le nā tātou wheloa e fie le nā so male manuia so I fua sawa tulangi o le tanga loa pe nina I whapō whaatonu sili o le whalelalanga Cultural and Education Center lo sainia le tātou whaasile silanga le nā I le nei fuivanga o le a fiafi ainga I whale toi I vai ngā sātu paitea Mātou te whaatolo watu Samoa I lau whaafafonga anga au le nei lava whaasilisilanga e whaasino tonu lea I le mafutanga alo matama whanau umo le tātou ainga I whale toi vai ngā sātu paitea o loa lala mapapa a au I so sei tui au kilani e whapeo le awhatonu ina lava le tātou wha moi le aso tona I nei le tu la se furu ma le lua I la wuli e tatalo atuai ma le whaaloalo tele a whai e te tau mai le ainga whale toi susu mai a fio mai tātou mafuta whaatasi le nāso ua ato whaina. Aso fitu masine ono lua lima
o le nofanga tātou te mafutai o le numela valu Land Railway Melfi Manrewa. Mo nisi whamatalanga whaasotai le o lua tasi o waruwha o iwa fitu valu. O lua tasi o waruwha o iwa fitu valu po le o lua tasi. Lua no lua iwa fitu o tolu. O lua tasi lua no lua iwa fitu o tolu. Se nia le nei sila silanga e asiata nu au sala malau tafi sina pati o le tata ifono whaafetai. Le lei peiaranga le pau eanga o whaarsisilanga lo ke vai a koe i le vaenga lea ai se i o koe kilo ku i le siku le peisisi tātou whaarsisilanga ngi ke ia ua misi au kia kia ia ona whaale tu ia le aila le whamasi vaenga le pau anga ka ku whaarsisilanga ranga le kimu e maa ngai a fo ila maa ngai a kele sole ia ngai a ka ku whaarsisilanga le wasau i le nei vai taimi ia o le afiafi ma le nei vai aso whaisi manulu ia nisi nao vaenga pe o ne le tampo kalame le nei afiafi ai a whapea o ye nisi vaenga te fia malamlama tili e whaarsisilanga maua lua manoa te wala au le tanto ofisa lua no lua tan silima i vetolu lua no lua tan silima i vetolu ia ma tal noa ia ile tanto ofisa pe o ne iai ia tanto whaarsisilanga o le nei fui vaiaso Fantalo fantu le tanto porkalame ia ile sivanga le mafuta mai sina leo tu vao soa malelangi malol si fumaruia fa tele fa tasimai tu vao ya le ngata fo lea matalasi leo tale atinganga fatalo fantu malol si fumaruia fatalo fatu fo ia tivinsi leona te malol si fumaruia Cecilia twinga mala iyo wa se a ko sausilia ai wo pisi iyo e fa kiking wa le pisi la fa la kikire le kaimi malulu iyo ya fa ya la lo pisi nga alo fatele oto ya ma wia tele le nei vanga la fiafi male tautua ale radio Samoa se fululima iva tolu amo male tautua le radio Samoa ina wato se fuluma tolu minuto na tale le vadu talia pe faturuina le tanto por kalame ma sunga le malo le malo tuvao siki asiu mo le tanto por kalame ya pe ona yeli nei fu vanga le fiafi male tautua sunga le sa tingi ya tu manwa siki asiu ta tali tula evalu Wama vai atua son lele moa mafuta raua entu ila ufatu masani ngameana wilo aina sasili na o eva ile ma
le tau e lau Lea I se fai lo tau a pau a pakuna ma le tua au Wa malo le moa whanua Sola ki tai le moa wholau Asa tu tala noa safa a moe moe atu I fonga noa O le ua leo o Usu e wo wo foa Ne moli nai a poli maula ua e mo
Le watu la maile tatu temile wanti male tautu al radio Samoa Fulima Eva tolu amoe le nei fuivanga ole a fiafi. Ya wa tula male tatu temile wanti le lua minute wate aili tu le valu. Ya le fuiwa to ai tau nu mai fu le sa le sunga le malu le malotu manwa siki asu. Ya male fa poponga fu le tatu por kalame pi one ye le nei vanga le fiafi. Ya male tautu pi one yai. Ya oe male tu la fono. Rono winga ia whamatala I sisia wili linga ia ale asuma ile sunga le malu le malo e te le haturo na malama ile tula fono na iloha io e fe ai si ke mi fo le ka ke fa ulu maloa ia ia ka ke le lo ai o la boka soria le tula fono io le lau fa tasi mai le sunga le malu le malo ia tatu tantala noa ia ma au mai fo nisi fautuanga ma nisi fa manatu mo tatu ya o tatu ia ile nei fo ia vai tau le soifuanga le tau malulu ia ke le lope silia kula au lava vale le kau mafanga ngai lo le kau malulu po le mesi dia kule au lava vale le kau malulu ia ngai lo le kau mafanga ai si e tatu wasia pea ia le sunga le malu le malo ia po le ase tulango ia le tatu wa ofisa ia me se foi o le tatu por kalame pe ona mai seunga ia na maua ia so ta inga sunga le malu malo ia manisi le tanto au ngā lulue ia ai peila o au le foto atu e mau se mawhilo inga ia onga a usau au le fia ngai le sunga le malu malo manga whonutanga ai a sau fo ile sunga ile le malu malo so le e fo ia wa fongo kanga o kiaru ia ia fo ia wa fongo kiaru ia ai fa kaile lo famela le leo le tua ya le fatasi mele sunga le malu malo ya matulanga pe ona ia le nei vanga ole a fiafi ya fatalo fatu malo le so fu manuia le sunga le malu malo le nei fu vanga le fiafi va tu va se un ali po musica filo inga aro ke vai ko sule silu au le suli e fa kupula ia lo au le ka kele I fa felo ile tunu ser kala lenga mai taitu se eso se cala la o se que eu foi sungala o marcalo le go fa ia o bona fa felo ele dei tu la fiafi la su sa fa pe fo ia tatu wale fa sala nei ia via fo nei fiafi si ele vinga mal fa after tatu tapa o sili langi uana fa isi lo wa le tam ai fa after o ta mai a lo se fua o so fo io la vai o tatu filo ene ne fiafa fila tile pio tatu watru au na pai ale atu so lava se fata faita ulanga ia fa be fo ia tupu mai e so tatu tunu ia me se fo le lo au fa foga ma tatu panga masani ia fiafi so lulu tai lua o masina tai tas o mau ia tatu filo inga ia ma tatu por kalamo e martu la fono e fata lofa ma fa filo yatu ma lo se fumonia ma lo di de ma di o fica o ia ka ko firo iso le malele angola mi or ka ur ko ngua nga fa pear ka wa do ngai ko isa mo ko fo tala tu spa ia ke minga show le ka wa lo ia yonga le go la po haule yonga di ko mo ba ai ke no ka ke mai re fenga lu ngai yonga ngale la o yonga le nga suya la wa ngale la Paula le yonga le anga au ya le anga ya ia la ke no le faisi si mungo vai o au le anga au vai ka ko yonga ayu melanga le ya lenga saule sunga o su ya ia ngor ka ko yonga fa ya ma we ma yo tino mai ya le sunga le vanga le fia tu mo we fa funga mai samu le tula le fia o le pe wa kau leo marlu e lo leo pe wa makafungi sa fa mai ia wa fa tai le tu o lo mo pe le malo se tu o le tatu tunu ia nei vai asu e lo foi na matau na mo e mai o tino ia ai ma ko ia ke visiano ia le bu foi le o lu tau wa ia o se fa tatu kako ia la caria o mo ma ko foi ka foi ai eu lo pude foi tu lo mo malo si e lo foi na no lo wale tau pe on tatu talo no ne fiafi ai fa after le tu lo mo pe le malo se tu le tatu tunu e tatu por kalambe masani me lo sunga de e kula vai ni vai kai mer kausanga o kala masangi lava fo
Ia, o le angare leia o le atua le tangata le ai. Ma woi fo siola ma se malo se fa wa woi fe au mangaru. Ia, matulanga pe o nei ia, wala awina pe o nei ile nei so ifuang. Paftai e le atua ui na vivesi mai ku e fale lalo langi a. Ai lo angare lei pe le atua ia tato, maua le ola, maua le malosi, maua le fasfalao e lungo le laulau. Ia pese aleluia ia mavi ia Yesu me o mau ile aso male aso atu mo. O le me piko siringa na taudia. O le mau le ola ma le malos. Fa nga kawelo so kula fongo. Mo ingala. Fa nga lo fo I sio ka mai malos I no kai oi. Taua te vanga na tu ma va so no ye. Fa nga tau lo ma le malos. Fa ye se me nga. Ai lo lo ma le malos e soli le tu la fon e loka ye tu mo va. Sa lo so vai fale malos siringa o no kai kula fongo. Sa fo do so fa malam. Ja, maar best op, pisi best op. Wa matau na tau slow ia ngaluenga le neva ia so tu mo va. Ya matulanga pe ona ia le ngata fo I ono le wa ye tatu le tau malulu. Ya e se lo fifia out ka malulu tu mo va. Ala ngo fifia. Le ko keringa ka fewa. Ya. Ya e tulanga na le no ngo fifia. Ai o keri fifia ra kula ngor ka. Ya e uianga le sisi o ka ue o la le si le fie e fufuanga sisi le se le o ka ga aka ma fu o kimu savili ma ko fa ma ko le ka fa kai ku ka o totunu ya ai fa fta ya ile tu o le ale me o ka ko mo ile aso male aso pe vela pe la pe kimu pe savili stio prestalo mingo ya me sile le mtau o le fafte sili le na ne fefi mer tato por kalami ia ai pe no fo na ta o le tau e ser tau se foi mo so nga tu la fo no tu puita wis isi la u ti tilo ne le fefi no sa wo o lo fa ia se pisi lungo la wala o le o iska vale pe ia o lai mal ma fo le so no mo tato wala ia o fa no nga fu ka ke lo o fia o ka vale se tato tunu no ke le yo fu aka ko le pi le manga ye u fa ke usiano fu ye de kusikua Jesus is Lord au le no ma kwa so le ku la fongo de skedi lu wala atatala noi va nga ye tu mon va ta vale mai ngo ye tu si itio aka ga vale le nga ka ki waka ke le luma ara ki waka fo ile tu ma sa la utala le na tele yo ta valo tatu tu si tu na fa punga fa pena Jesus is the Lord, Jesus is the answer. Ma me fa pena al fisili fa tanga ila no tu la fono o me tau ta vale a filunga la wala va nga ia tu morva fa tai mana tu la va ia va nga i o le ta vale pa o le va nga i popolo i el mitanga lunga ma tu la fono o le tatu ti o ta tele le luma ia o la o ise a wala fa ise fa mtalanga fa ngofi o le lau kele fo le lu le fa ele te tau ona sili ate le lau tele o le stick up o se ngoe kusi ngor ka ko fa malama mai fu i le tele o ta vale ka fa ka yo ka ko vans fo yo la yes le tele fa nga le tru e fa pe ale lau kele pe se le fa lau kele lau ai ova kulo ona avelo la ia ma vaenga e ono la matia ile sa ngole mu punitia la sila u fa Britania le haset fo le wa ve ma vaenga yo no tupu se fa la o ngala e ma fai la lo le tu la fono ona fai en matanga luenga le lo se fuanga o le mafuanga foi le lo te le tatu ta vale lo stika lang mu pe pingiki pena no me mata ona wai lo en matanga luenga o le sifi o lo ye le vaenga foi le ya tatu tala no te lo nisho ta vale e se fa ka makai dunga okay ai fa pela ke lo ka ko stika la o so iduma uso le opunitia inisio vaenga kama foi le pese tint se tint bo ye foi le ngo o le lau kele le wa ka unga ve te ua ve se mtanga luenga le peno ta o te musola o le vaenga la vi se lau di masfu po o le luar fa o le luar fa lau tele o le lau tele na e sa unga le mu le lau tele tata la nola ia le tatu ti o te pongi sa fa mele tu la fono o le luas fumare 5%. E le ka kau o ngā pongi sa aku ngai leo le nā. O lo va ia pen tanga luenga leo a titira le 5% o le ki o ka pongi sa.
a e sa vali I le au, a e le iloa ku sisi kongu ka vali. E iliko mai le tauna whaia le vahenga lea. E te tau o na iloa atu se tasi tu tonu o le ta vali. I ki waka I luma, pe a e tu I le au me e kirikino, o le tele o tio atani. Whakua iloa pe a murmuri. Fa mai la kula fong o I leo lo to tele tatu ta vali. O ping stika I tanga luenga leo. O kua o ki waka lai kua, e le aise a whaina, aise a, mana tuolo I niso la to fela to pisinisi. E whaonga ala le vaenga lea, e polo kai fu le lau tele, mai le iloa ko me whainga runga me whapena, a al manino I ala, o ki waka le luma, e le te tau ona pungi sa tele, mai le kau pungi sa. O le si vaenga lo vaia te mini, o lo to tele niso tato tunu o lo hako whaia, o mo li la vaia la po o fu I luma o ta vale. A wakalai, a ku uaisi mea whapopo I tonu, vaenga mua, ua faa emo, ua faa ka vili, ua esere lang o la o vautuanga. E le faa pe faa kaudu falodua, o nga faa kanga I le tu la fono New Zealand. O le faa nonoanga, wa a maua leo, e ke fiinga, I lalo tu la fono e mwhae mtanga luenga leo, o nga se I esere mo didea, pe a whai leo o I se fatonunga mo muia te ea bese, ele a bese, lua, e fase lau kara lau sa lau ngā wakuru mtanga luenga leo. Ai e tele I alu la e wha alu kere o kupe fu ilele e wha pipi I isi mau modi. Siaki tu la fono o sao le whainga, siaki tu la fono o lo whatangaina. O noroto o tele I o tatou ta avale lo ke o wairi ke miringi. Ma ngai al ke ungor ka avale, fe I lafi modi o luma, ai le te tau na tupu vainga na. E le o whaatangaina le tu la fono. E iei le certificate po o le pepa fu ilea, e ta o le low volume certificate, certification, e mawhai ai, o na e wha o popoina nisi o vaenga I te tonu o le afio lau ta'avale, ma lau ta'avale. O le certificate le po le pepa lea, se me o le fixe lau mon kupu le tau. A iei la ma le apa, ma le fasi apa ka wha, e umona e te tongi ina, masiaki I la tau po o sefe, po o whitau I vaenga I maratu la fono, o nga whaapipi I le kukongo lo sa. O le vaenga ne tau na mamalama le tunu. A umo na whaia vaenga na. A e ngofo koe wha popo ingisi me I dunga, ma ua le whitau I maratu la fono, e iai ia le marusi anga I mtanga luenga leo leo. E se ia vaenga ia mai lo sa, pe abaku I sausala, o no na winga. Ia, e kaunga sile I tatu ta'avale o tele whaapea o se si tūlanga o whaia I le whautuanga lea mua tatu ka kalapu whaia ka avale mana ia I o le teu ina o tūsa e kaunga sile po o ngatasi maratu la fono o Samoa lava I o ke le ka o tele taia wa ke loe le inku la fono whapega masalo o iai ia e ke le mam a o New Zealand lava ia o lava whautuanga a wangi I alua kupe whapiengi si me kongo o mori o ka ava o kongore la au ma speaker ai ava ko lenga tu samar tu la fon wa vaenga ia elenga kang mau wai lau sala ai ko mai mau mai lau kupe wa batur fa tu nga ya te oi e kia be kala isi o le si vaenga o le ia ka ko mori foi umi pengi o fe pengi pai luma le fa kanga le vaenga o lo vai e perto telo tatu tunu o lo fe wa ipe mamolia ele ai se vaenga o tu la fono I whaatanga nei. Mana tu manino fo I o vaenga I o tu la fono o whi malanga ingi lungo la wala. Se ia vanga na ni mo li o lo whaonga ine se ngā ruenga. Whengo fia ia. Tele la vauta vale fo I lele o le kampangi, o loli, mai si ka vale kampangi o piki apolo fa. E ia muri e mola yen. Ua uma ona iai la lo tu la fono le whaatananga. E whaonga ine muri ia. A whaifele ke whelo I malau ka vale. Ai e mo lau sai lingi fa leo ma e mo mo fa leo leila e ke ngo ku o du mo fam sino pe a fa ile e fa ye mo lau si le fia o e ka fa si ele ta una fa ye va ngale ma le pawai o matanga lu ngale malo e mo lia o le fa le mai o le fui mu ma le matanga lu ngale leo e o la fa tuanga sila mo va ngor tu la fono fa malieina ona fa ye le ni si va ngole ma na fa pop ka ko pablo kele mangi ngal tu la fono a fai le wala kele kere le pa uitua waka ka uma fai se kari pe fufu le postali pa a fai u fai la kele ele e yai fo le mal si angal mtanga le ngale le fa pi ele stika lo sa ina ia fa sangi ko felo ia mana tuala
a ave se lo se stika nei ke ave sia e le ngatanga ba kulau sala over malong se kala ai ko ku no mo la fam sino no winga o ka se mai mo le ku pe la o ke vai ka fa se o le skanga ka mai manga i o ka wala e pi e mori ma pa uya ai mun muri pe o le si vanga le mafa Maria fa lo ke va kwele on tu samar tu la fono ki fiula ko finga ia ma e fa si mano se tu la fono i vangi malo fa tailo sunga tu va mo fa malam la mai no va ngai nei tailo va nga fa popo le ta vale te tau na yeso na fa tanga na ia mai le ofisa ma tanga luenga leo ina ia ma fai ai ona e fa tino ina va ngai au vai foi le telo isita vale tu mano va ngaki foi no va ingi pe wa ingi pu kasi foi pele mama ai foi so se fi na va ele fa tanga ina va ngai o te lo foi lo fa fonga te lo le tunu u le sa wa tu le ofisa e va ia va ngai ona sa ia la tu na va i sala tanga lo ngale lo mana tua o le fa tananga mai ile batanga luenga fe malanga inga NCTA on tanga luenga le la tu te fa malu sina tu la fono nei awai nge ke wa ka ofi o se le e sa fa se fa mtala fa mai le fe alwa pe la ka ba le fa pe ia o ke fi lo la po le se fa se ma ko kala po fe tu la fono e fa tanga ina va ngale o ka ko ngaki o le tele o le afianga o le sango le mu le tunu o le mafuanga le le fa tanga ina ia ko nga ngaki fa pe fe no ta wor te mu sola ele fa pe fa ka ur falolo o nga fa ka nga ina le ai sila tu la fona ia fa malia ina va ngol tu la fona ma nga ia foi la uta tala no va nga le ono lo ia ini si o fale ta vale fale insinia o lo latu aveina pepa warana fitness i ta vale nei ai le ka unga visi pepa mana ia lo fai taunga vai so ne tatu hero newspaper le se ir ka le wa fasala inga yung sumu ku wafir fasalanga o va tu male ungu sela ungu ta vale te fa ukala yen ola va fautuanga fai ke si vang mo fai ke si le fie ke le fai pepa o ka vale o ke o le ale atunu va pe mai lo ka vale ke fer le ave dis inkia po o dis kan ka mai pepa ai o fai wa ai pe fe ku pur ka vale e ko fo i mai ki o no o le ai un arfalin singa le o fai fam talanga ke fai fai fo isa mo e ke wa ku ele fai ngi pepa lo fo tuanga ka ko folo la mi ko o ka ko ke fai era wala fa ala ku wa o le vai ngale ngo mo ia o tele o mal te mine nei pe ye se vai ngo no tui ta pa i ta vale ia le sa fer nga ka de pepa e ko yo ko fai pepa o le pu mong ia ka ngo fai le vai nga mana tua fai o ia me se lava yo kere ka ngo wi inki tu lo fa fo le tu no tela no ai ile tatu tu no o fai ala to pisini si o la fo tuanga fai mal fa mauni pepa siaki mal fa mauni ka va ko ia kupi sa ngole mu male o lo tu lo ko ngo ka valengi ai fai ke al waku ela tu tanga ta ia te nga palo sa kirikiro ya seki fai singa siaki pa siaki ka ofi o vai nga i pito silon ta o le simele anga li tatu tu mon wa lo vi fa e sa no tanga tol tatu tu no mana nga vakor ka vale pipi mal pepa ai le ai se ma fa wangi ni saunga le mu le to rua mal fa na mai se ma to lo fe ver ta pa wan mere ma fa for ka Samoa ai nga vakor ka var nga siding ye nga ku ila lo fa ma mal pepa le warren fitness va ve kon fiki e pu vai ele le ya fa manga lo me so kala la fa ya ele le la vela ve nga oi wala nga o ya nga e fa yera wala no fa kamala mala fa ala ku o le la ve la lo ainga ma le telo le tunu ngolo fa kamala ele manga ya la le va nga o le va nga fu e va tu fa tu nga le tatu tunu ai ma se la va ila to lo fa ya la to pisini se o ke pole po fe ika yai ko kongi kupe sia ki falle e lo ele o sa ngole mu mana tua e ia inicio vaenga Samoa e fa pe mai le faring sing ye le sia kier pepa
pai o pa ule wa makanga la mole polisi masinga wa kau pa o nga suipa a la va kul pepa wa le okay fa kingo o la le tawana fai pa io fai mai ya simi la va kula u pepa a ka o film ko yoki ya o su me fai ma ne foi dele ala ku simi finga o ning singia se mariero lo ko fa pi for ka ma o so ko era ko fa ka o fi de ima se me fai sa wa simi a felica sto lua pusa kaula kuku e mana tua ori si le vanga ka u si le sila ia la tunu lo fa pisingi singi e te le vaenga e ono mo lia i ori tu la fon pe ala ver ka vale la e mo fu su ngal mtanga lu ngal leu e a ver pipa ala ke no le o fa le ko ngur ka vale lua a ver pipa ai le faia ni sia ke tava mai mal pisingi sia mai mau ia va pe o la si me o la mo le woko kongi tupe wa lusi le laisenge ai o le laisene fu e le fa ngo fie lo na suina o la fa tuanga le tunu fa mole fai mal fa maungi ongo le olo le tunu ule ta ta alo wa le pumungi an merga o lo le fai o sia ki fa maungi o tavani o lo le lo fa le la to po mesele malo le tunu mo la to soifu ma le sa ngo le mu o isi fo i ono afia malo fa taya tu mo va ma na ia la matanga o le tampo kalame fa manatu le tanto te uvaenga te tauna e sina fia ma e ngai le te tauna e fa popoina le ta vale le engi mo li umi ele engi au pa ula popo ele engi au fle faia fidia ele fa kanginga la mafa fa popo se mafa fo le ke alu ki ngai kaling ya fa ka se manginga ki mama ai foi ya a vera te lo vaenga le fatanga mai ngoa ie fa pipi i tu ai lumo fa le sile mai nga pito sile na tawa o le faingo fie ia ona alo fie o vaenga ia le tunu au faingo fie fo ia nga mau i o lau salam ka fie o le sikangaka o le maa nga iorki mo ka vale le sera sing ale se sing ya so de se ngai fa mo mole fa mo morka ko la sing o se par ka lei ma se mana malama i tu la fono le tunu e ese tu la fono a Samoa ese tu la fono na ni tunu e ese fo i manga ala mo la to fasino manga fa pe fo i ese tunu o lolang ma ia la ke un ola ka vani ai ama wo le so le sing ona ba tu le se fa tunu nga te oi e al fero le sing fa sanga fero a koe mau la oi ko solo marka ko ka vale lus ful valuaso ya ma e kuro lu marka ko famsino o lo na winga e ke le a vaenga e mau o ntanga luenga leo pe a faida e te lo usta ia vaenga o tu la fono o le si de vaenga pe te silinta o le mau la lo ka vale e le te tau ona mau la lo ifo ngai lo fa lualfa la papa lualfa e fie lo la posifi le ofile lualfa da lo sa ma wala lo keni o le fu pito sili na ona faingo fie le ofile lualfa da lo sa le lau kele volia o e si le fie le lau fa si ma wala lo tele o si vanga lo ta fie en tanga lo ngalo leo o le se fo spuring your kavadi ma sani tele tato tu vanga for kipo spurings fa mon muri nga mai le ka vale ispulingi nga wa uma ona test wa uma ona siakinga e se fer ka sangole mu a fa ke manga fa mawralo o lo ye ispulingi fa pitoa po poloka fa pikolo o fa ka winga mai le fa lo e fa ye fa mawralo a yo nga tasi mal tu la fon ai manga fo esifi o lo ye fo i ispulingi o lo fa ta winner fa lo e me fa ona fa mawolunga ai te taua o na o ngatasi martu la fonu seki mo lo me umai ya fai no mo lo lai sengi ki o ko sola ka pe fai mo fo lai sengi ko le ferske lo ka lua ma le si vanga piko si din ka hua o manga ia kere lo ka file insurance file insurance o le si le vai o lo vai so uma sa uma fa fonga le tunu ia fa maruru atu le tunu o ke lo foi aki o ko ai le ia se si vai ngor tu la fono inferno na alo ye pe a fa ye le o yai se insurance o lauta avali
fai fo la ua fai le insurance ala tavali o la ua fai tuanga le tunu fanga uma malo fai le insurance or full cover a weke fai vanga le ta o third party insurance wai o le insurance le ia fa sa mai pe asi sa mo langa lo ke masangi ala vea se ka avale se ia ke oi e cover insure ai aso so mai o se cover e de kavala vanga le se ia vanga na o full cover lo o lo so ainga se stavali pe ke o so mai o se cover o na winga tala noa inisio tamali i o le tātou tunu, tala noa i lau wharatupe lau bank, o lo iai fo inisio lo o avea ma insurance broker fo i. O le ale insure pito isili o na tāua mo. O le kelo insure ia sa mwara whafunga le tadu. A ka e kioka lau ka avale, ma whaiunga whaifua lau kioka. Pe whaalua e re tausanga isi. Walanga wakupu ia kia. Lo na winga e tāua. Aua ke fiu ngofi whape, sorry. Kolu kausanga ko ngi insure i la vea ka avale. Ko kongi pia awa o lo misi ro kongi ma cancel ai kai ola via e ke fiu ko kuri company insure pa war kala company fa maruru wa ka ngo cancel insurance e sele ta u vai ngale o le si vai nga ta u a fai wala veska vale ya ke o fa muri o ke sola o we te sola ele leilo tu le lei fa mai le tu la fonu siaki po o iai se tasi o manua pele ai a se ke kulo le ai fesu ia e lua fa mo mo ngavulele un e alu la ia ai le esenga so ai o ka vale sola a wai ono mo lia i o tu la fonu i le ma faile ona e tu e siaki po iai se si o manua po maliu fo i le i tatu i ke mini le ka ono no winga fa mo mo samo que un fai lelo kiuki a fai we se fa mon mulo se fa ko isi ai ro se fi fus te leo vai ai wala ka sola iro isola isi no fa sa nge fer vai nga mo o vai nga na le ona mafu no so lo tatu tunu a fai fo ele ver ka vale ala kulis ko inga sa mo polisi do mo ko polisi fo kamba po se mariero lo ko o ki vi o la fa tuanga ia te oi really pele o leo awai o rupu moni sau mar fa fonga la tunu se angelu maru mar kai mire la ver ka vani ai nga ngalu a so fiu video ko fa mai le yo lengo kala ngolo inchu fa mai o se o le si va nga kapu e aka ese e de o le telo la vea le we termine ta vale la vea o le to o atul mtanga lu nga le se ia vanga na o mua o yese tasio la vea lua o poloka na wala tolu o ku ka vale la ve fa fusu anga la ka vale o atulon tanga lu ngale e vile kun kanga lu ngale le vela ka vale e saul fesidi o poloka la wala o yese tasio la ve fa ku le fa pedo so da la o lu ka o ingala ka alo marka ko insurance le vale e se ta vol va ngale ia ona fa mana tula itina le tunu e michela velunga o wala matatu tava mane fa tia tu mon va mo le fa mana ma ngol vai galia ia awa fu le sila fia ale tatu tunu pe yona yai ia le nei fu vanga ole a fia masalo foi le wa malam lam to telo tatu tunu tulanga tau ta vale ia le sa to mua ile tampo la mbele nei vanga le fia ka se emergi ve ke mi or sui fuanga tu mon sila fia uma le tunu ua mo ia fo ia wa faisina tango tala ititi tau sui fonga ia tatu au fa tupula ia male au nga oi ko kongo falo lo tu ma va la so si de fi ba ngal ele pelon fam talanga sa on fa maun ai e hei fo de va ngo polen tanga lu wa avea va nga ia ma me wa alo i ele to hotel il fatino ino so linga tu la fu o lo ia ile tu la fono le no tum fai ia le fenga malo lo tu la mete mini nei ina ia fa malo si pe a mai lu mo kapenita ina ia ave ai le malo si anga le tunu fa lo e ta o fina i lato o lo fe ngo inga ai ke awia e le si anga tu la fono pe a faile o lo la mati ai lo so i fu mo sa ngole mo e malo ai nga malo tini o lo festo tero tangata o lo fe nga nga lo ngoi mai o te whaftai fo ile tunu o lo so so ni nei whale o loa ia
i le tau fia leo i lako ave e se lo ai kuria e se tau o ba ngale mo o ele lo e fa yenga wenga le o ngoi ai mga e fa me so le uminga nga e ai mo en tanga lo ngale lo mana tu o ne tu o fa si tele o me po e ata o lo tu so se mga hala mo wa ila to lo fe nga lo ngale mai a fa ke ngoi fa lo ai mo en tanga lo ngale lo mo di o e ave ale mana o ngai o i famsidonga e ke koe kukongi o mai le o loa lea e ke fiwala e koe kukongi ale o loa o lo iei nisi e mese lava i la tou o lo le lava le whaasoa o lo whaianga duengane o lo whaituanga Samoa o la ma e soi fua i le kukongi ngā ke maua lava nga o le skai yafe i le kukongi di mese rau kara o e paulanga me maua o le ngoi ia fainisi so ngā tū la fono ia ngo i fo le marvanga fo le o i vesi ngai kongo ainga o no le vainga le o la fautuanga a fai ele o lava le fasoa sa ili se fe so ani o le i metanga luenga le malo o social welfare o lo i ni se fa la patonga la tunu alta Samoa o lo tono ni sile nei fesili e mo se fe so ani ia ala fa fenga FC di mo se so ngi pa o aku ma pusa pia lai kongo la pusa isa o le mo ia ka me wo aspe pa le shawore a aku ru pusa ka ula la ka ki me kongo pusa stein la a velo fa mo lo ainga a velo fa mo lo fa na ma vaenga lo e mana o mia ai do le avi vaenga fo ia la ku nga u lo ko pe o pia ma skeriki e de o ia tato po kala me tato tunu ai wo va ai le mata luenga leo o nisi o mafuanga o le si mafuanga o faia si ma lo si ke lo fa nga u le masingi ai nga wo ku pe sa lo ngo pe sa lo fa lo nga le sa le fa sa lo fa misa o lo na winga e te tauna fu le leila pa keki ave lo fa mo e vaenga te tau ave lo fa mo tono lo ainga ia o isi me mun mai ai o le sile vaenga o te le na loka ina ile te moli o le ngoi ia pe fa mai al pe paludi e moria ia al pe paludi o le sile vaenga ia o le ngata lo wo kongo falolo au amakanga ku magala fo le kase i ako kupera ia o la fautuanga e te tauna sa ilise fisoswani ia pe a fai ule a wa ulfaso ngai le lo fai so kula fo ia wa e ke ku lu marka ko fam siru ma lo fa taya tu manwa ia manatu le fo wa malam lamar tantu tu ni sinovang pe atu sa malo fina ngalo tu manwa la tala ina mo ni so le tantu tu fa fo ma le tantu tu ni vanga fia fa pe ye se va enga e te fia fesile le sunga le li malo lo mo wo no le tala tu mali na mo e alu pe ia le tanto por kalame ne vanga la fia fitolu fitu tasilima iva tolu fitu tasilima iva tolu ia matulanga pe ona ye le tanto por kalame o oe male tula fono pe ona ye le ne vanga la fia fi fa fele tu lu se aspia male aingolo mafuta mene fia malo o le sila o nanga le sa matunga lu me se aspia male mo le sengi after they told the wa manu fo ia o ia la sene ol fanau ia ai fa malo fo i after mo lang wel proclame ne fef a kama le sp o infa kun kama le ngal se la kal ai fo ia ai fo na fa ia le fam kala nga sini fa malo do ko ni ka me ki mo vai ba fa de kun fa mo sidia ko maule le kama le sp se lo sp ia afu ia pu malo o le mele tau sala tu manwa e le vaenga fo le mai lau sala mo mua sau le vaenga longa lua o warning e ni so le tatu tunu pe fa le yango i le vaenga le al me monia tu manwa e ke le yango roi vaenga i lua ku ka o pusa ka fa fo le pesa o tu sao le alu i fafo ai fo i mangi sila ai ma wala humu asa ki kuru marka ko fam sigo e quero sa amai la pusa ula mai oskari a sa o manukau ai o ma o marau pusa mana tua e ser fengo fio le vaenga le ia la tala no inisio sala le anga lo ia le vaenga lo fenumia ia le tunu ile ese ngo sala lo ia ese sala ale Auckland City Council ale tato pitonu ule au kilani
ese sala le tanga luenga leo o sala lava ia le Auckland City Council le tele lava o tatu ta vale lo paka ia po o kako ka vale fu le wo over le umi le paka se po kako lenga mea maka fu ie o le tanga luenga leo ia ila o kele lava o sala tanga luenga leo tatu mo pu akale lunga la wala lua o taufi o tanga luenga leo o la fotonga la tunu a fai wa mai lau sala ai eke le nga fakia talo sanga pen fion tungi sala le e saule sala mua nga fa akali le pe va se masinga fu la vai la tolo vai sala nei saule sala longa lua o le fa manatu lona lua fai mai fa manga kulia a ele ko kongia o le afa popor kolus fukala saule fa manga kulonga lua por longa kolu walu lunga se lautala a fai ke le usta ia vanga le ma ele fai se nga luenga ina ia fitu na ia le sala pe yang e ka ua mai lo ma le si fa manga e ke cool fam singo nga de vai spu por ma singa fo e winga la sala e te le yo la fai no le tunu mua ia mo ki ngoa a fai nga ki fai nga luenga e te tauna avisa wa so malo lo ki sa cool fam singo me ma nga kupi lua a fai ke si le fia o leo le akur fam sinonga e ono a fi ai o le lumanai inisio nga luenga ke apalai e mai ke fia manga ke awai ai a fai siaki mau wak sa akur fam sinonga tolu e ke le alu lo le fam sinonga a mai lo markusi sai le ta o le warrant warrant to arrest e pu e o mkanga luenga deo e ke cool fam sinonga si sila la ile tunu mai lo kusa jele o le mau ngi sira ke ia rifafo mau ki ngoa e ke ala ku le e un ko ngilo pase se ke ala ku ka ko el ka ko mala vale le ke ari oskaria e ko fa limba ya ek so ki ku mo ka ko fam sino longa winga lusi la ticket mai ma longa winga e ke sa mai se ala pe mau o la fia skonga ke fai sai ile il ka ko hotel pe faile e kire ia ese ni sila a fai te alu ese mani usila ele kur fam sinonga ia o fongo folo mi ara ke alu e ko sa awalu fu monia e ke foi mai po le ale umete malanga ia e foi mai so mai la uso o kere pelo nga e ka ngu mai ai lu mai o tato malai valele e ngu fa yaku e ai saula umu e su me quero que ku a sau foi lá la fia foi las konga ia fai lesinga mo longo winga o le motel mo la e ke mo ai fa kwa e lo i lo ai nge po la so fu walu mai mala umu e keu o kai me ka kala mai o ke kakala mai oi kua ia o fa ko fa so i fu ela nga pau kalo ma e se le tau o vai nga le lo usta ia tato sala ku ia foi la ka ko sala le uma tato tala no ai a fai o ia sa uma ka upuro mo dia o fam sino fai se to fetu na inga mal fam sino inga ia kolo le maka upu pe a fai o le te sila fia iso fa la fa fo se ke aloi po se malanga lo ai nga wo manga ku kongi pasis e fai ngo fia ia e au ngo fia fam sino e a mai leva man tanga lu nga le mai leva no ia to pe kana ngo ai a o lo sola la le mano se o ke por ka ko e de kai ya ma wa no nga winga e ke fa pepe nge ia ku ngor ka ko ki ka fo le fa to fa lo ai e su me lo su nga ku ngor ka ko fam sino o lo na winga a fa e so fam sino nga fa mon mole fa ia va nga o le si va nga lo a fi ta to tu o lo ia ke se si va u nga li ma fa na a ka waru ka malo por fine ma aveta miti le aila a fa o ia se va nga le ka le puro alert po se va nga o fa sa ina to malanga sis longo winga ke la kuyo e ke anu e ko fa fo i mekamiki e te tau ona siaki uma vaenga ia faila unga luenga mai ia ia ona i se vaenga i puniti ai o e mfalo mulu mai nei o i mo fa msinonga ona lo fa tamanga mana ia tele vaenga ia tu mawa fe tapo kalame ia mo le fa manatu le tanto tantala no vaenga lo sala tu mawa e pe ona ta urte mi sola o le sala mai le city council ma le sala mai le leo e mafai ele au whengaluenga city council ona fa sala lau ta vale pe ona ta ue paka se
Wela tu lau ta vale paka ta vale I paka ka vale la mai. E whaanganga mo I lātou e ngasi. Ia, ai, o le tūlanga fo ila lele tu manuwa. A whape ta ofie le o lau ta vale lungo le awala. Pe maua sau tike le kema. O fea o siri kanso ma walanga yela uo tu manuwa. Tatara noa. Ngarun matou kilivanga ka vale city. Mantuala tatou tano fo ile. Maka kikele ingale awole suia saulenga. Ya, ai pela wa molu lo lau kama ko ngolu tano ya ai e bo nau ne ia va velo sui lo marelenga ya le ngaka sui le lenga au le alu ka vale o makwa o va kwa male limit tulanga lana ye na mawar sala sa ro ka male femitia so le mawar sala io fa yakuno i o al me ole ko kongyur sala ai wa faila si umite le sala le tu manvao ai ko mo mai malesi sala o le mafuanga wa le kokongia le sala mo mo sau male woni le kokongia ai sau le kala la o sia wole fa me la walu ya lo ko lu ave o sidi kanso o ke lo ilo ala ye po se mea tala fea ngai le mo mai o le sala le speakemo ia ma le sala mai le lelo ave sidi kanso mana tua wa umana ma yo vainga a sau o sidi kanso la sau i lunga o ki sau official le ke alua o le vainga le Auckland City Council fa le vainga le a fai e sau o le tanga luenga le walanga so se sala e manino a vainga a fai e sau fa me le a sa e tanga luenga le a fai lo walanga e ia se sala e mai over wole ko City Council a sa wo lo pe ko lua wole ko leo a u fam sinonga po wole ko City Council foi a u fam sinonga longa winga a wala ko ya leo mar City Council e alu lo lai vaenga ia leo a mai fa mana tu le vaenga ia alu le pe ko pe ti alu foi o il fam sino foi vaenga e cerca o vaenga le a mi se lava la sala ntanga luenga leo e te le vaenga e ono fa popo yo points foi ta all demerit points yo sala ia a ole kaimi a ko se lau se ilo malu le singe mo tulu masina e ia le malu si anga fa artu la fono ele ngatel tanga luenga o fe malanga inga ilungo awala New Zealand Transport Authority po o mtanga luenga le ave esero le sene mo le tulu masina a ka kana ngor vanga no pakasi se lau ni ma se furu le sala lenga i pe afe ke paka le vanga furu out disability park mo paka fo le mo ila to le o lava le a le ato to le malusi paka o le o fixera uli ma se fu yo paka nga se humano ma save e le ma fainga paka isi o la bodinga ko le ka nga kai le ma mai ai la tiki sorry i posa nga si aqui o mai boy ene ma mai ka kule ka u me ka orange for Manga kuala, o le official ni mas furuka la sa. Ma i mau le kupi. Si fa ukala ugi. Samoa, pe fai mai nga le luo se konge e pakai i. O le paka. Paka, ya. Make ai fo yoko, mo i ala tala. Mo i la tau ele te tau o na pakai i awa mawala ko sala. Fa mo le o ki vidi me ke so so nge ve se sala. Ya. De ai se vanga fa pena. Mana tua. Mo i la tau o lo iai i a kāri e pēne tāua. A whai e se vāenga o expire le kāra e te leilo. Talo sanga i le malo, wha mole mole. Wha maru lua. O hao e ka kaungu pakai o peika. O expire o misi e kia. Ia, a kongo e mo i sef sosani mo e. A mo i la tau e le te tau na pakai. A le o pakai. Pēngo ka ua kai mo sona. Fiku se lauri ma se furu. Kaunga ka. O le vai aso a koe o ngar kongi de make ai o o lona winga wha amona mole e le te tauna e paka i o paka nei o wha apitoa lawa mona i tātou ta maamti nā mātitua e me se fo i a nisi o le atunu o lo mau i mana o ngā wha apitoa
O lo ye ni sio ngase fo I matu tu ngā o le tino. Ye o fo ma fo fo vaenga ia. O lo fa nga ina paka ia. O la fa afenga sa lo makua tu lo fa funga le tu le wheelchair. E sa vali mai le limas fu mika mai o e sa u I le shopping center pe afe wera ko e paka I le pakane. O lo ngawinga. Waka kaua va ko fixe la limas fu ia toi. Fa mon mole le tatu tu. Fa nga paka le ua umana mai le ene malo. Mo tangata mātua mo I lato. E le vai se vanga paka ho le me fa nga fa ko so ai. Nga ule nga io vai ngu wa lu pungi wa so maruru ya. Se manu paka mamau. Paka mamau. Me le mai la drive through wa so ida. Ele ma disi me ka ule paka fua. Ku wara ka vara la ku o drive through. O le sida va o te fa tai le malo. O no le vaenga le lo o mai e na I so so ni fo ina I tatu ainga o tangata fo so tatu tunu o lo mau I mana o fa pito o le avu salale wa se ri mas fudu pe me fu edis al fixero ni mas fudu mo manga ia kele le kale o ka vaenga de al me moni atu mon vae ko kele le au de ke I le vaenga de e ki nga I lo se paka ka ka paka ai a fea ko fo ila ia le unga du fo ie va ia ka paka ai kasi al meu se kama ie o so sa o dunga e kere me si se e kere me paka se fe ko e fuso mana tua e kele yo vaenga no fa ia vaenga dia a fa be la ku ka ku spaka ngai paka na ka va le ka paka e pe ke sa ko ya ku la pa ula ku ele ngatala ko kongi o e vaenga la tu ka vale kongi marka ko sala ya la foi tuanga da tu fa mon muri a fa ye ke si la fia o sasi oe si fa mon muri o ke fi nga fa me o so nga kupe me ra ori e ke paka paka la tisi yo o vai nga yo le o fa ye malo o no o lo ele malo mo o lo fo ntanga lo nga le o uma fa uanga ai le fia uska ia tato tu le la o fa si mo lunga yo sala ya o le si vai nga awe ke paka ia tātou laina lanu sama-sama. Ia. Sila rimas fulau sala. Vai nge taun sir fia tātou tunu. Lua, manino I o tu la fono sa umar fa fonga la tunu. E paka I lunga awala le malo. Fe mai le tu la fono. E te tau o na mika. Le va e paka I lau tāwale. Mai le driveway ale si ainga. Olo na winga. E laku e paka I ruma driveway ala ainga. Ngai ke paka se. E te tau ona mita le mamao mai. O le vaenga ke paka I. Ma le driveway. A whaile ke paka le pi onga voidia. Fa merku la fongo. E te tau ona 5 mita le mamao. E lo laku e paka kongo le pio. Ke ua pio I marau kāpani. Ke ua so asisia. E te tau ona 5 mika. Le mamao mai tua a warsango le mo la tunu o le si vaenga o lo vai el te mini se fa mon mule o tato te polo ka kolosi a fai wa pisi le manga ala po fea lava a ye kolosi e le te tau ona polo kainga se la mas fulu sala o le road blocking up o e polo ka I la wala o lona winga e mo wala sala mo mau points for your demerit points a fai fe wa sa se fa tununga ia te oe ele te tau ona e toi fea lua I se ilonga umar koru masinga. Wha amonu mure, a weko e fea lua. Usta. E koso lau ka vale, e tūru wha misinonga. Ai a whai wa umar toru masina leo lou wha salanga. Wha amonu mure, e ka kau onga e toi e alu ilumole e pole VTNC. E au mai lou laisi ne fau. E le la forma I ate oi. O wha manatu le tunu u whaftai nisio le tunu wala au mai. Koe wha manatu le vaenga lea. E le la forma I na mtanga luenga leo ia te oe, po na mtanga luenga o whemalanga inge lungo awala. Lou lai sene, pea umara taimi o lou whaasalanga, le ai. O lau lea matafa iu malau ngā luenga. O lou toi alu I whale I le pole VTNC. E ko kongi, pea se vaenga o le vā o le fast full le 5 futala. Le o te tongi le taimire nei, o koe a mai leo le kopi fau o lou lai sene. Ai, ka ngofie? Ka ngofie. Ka ngofie ngaro lea. Ngaro le pusa. Ngaro le metono. Ia, ka o le metono le wai vasukala. O nai vaenga pito sidia na
na taua wai pino tau te musola o le kele o vaenga I e fai ngofio na alofia a le fai ngofio o na fasala I del tato tunu o na winga la et tau wana sila le tunu ina I vaenga la iti fape a fai o la wei le stike nunga lau ka vale o umar pepa fai mai pepa fai a ai leo le umar pepa le masinga nge ai ongo masinga o ferro wa I ai le se pepa a wai ma wei lau sala mana le se wa na fitness ai le fo se skar ele se alfa ipa o le fa ipa o pe o le ka ka o le liko ai mana tu fo sa ma fa fo le tunu wai ai le so so ni mtanga luenga leo wa tu wa no ai le tunu I aso e te tau ona fa atino le vaenga o le wingo le fa mtalanga ma o mtanga luenga leo umale round le warren fitness umale le stala e avatu I ate oe o le vao le lusu mal valu aso I le lima suma le ono aso e fufura ve leo e waku ia ko e wha pe atu seki fai pe por kavani ale ai umalo aso I o avatu I ate oe o lona winga e koe ko kongi ala e orka ko salale ai a umalo na fai e pepa o ta vale nei e ma fai e koe sau mal salale o kua for salale o lo I ele image e lafo nai pe email nai fa mauninga wo uma o fai vai cancellation sala vai ver fai ngofio vai ai fai a ke fa au malo pe ke fa le yango se fa mon e no se mano ka ko ai e mo wala sala o vai nga ia pito silio na taua ona o lo va ia pe ia to telo tatu tunu e o lo mai mau ia la to selini ono le usta io vaenga mana ya te loa tu mon wa lam fai uia le tapo kala bel ne vanga na fia ya ai tu na tu yelo sunga wa ya ni sifa mana tu mol tatu tu wa ta te fa ma vai le ni fia tu mon wa fa mai ya mai ngor tu la fo non fo tu ngam luenga lelo drought to the conditions o lo fai silo lo wa le tau le te mile nei fai o le savili fai o le susulu ngor tatu o wala fai o le puaoa ia ai o le masi e fo le awala le taimi nei o le fautonga la vai el tato tunu fa mole e te tau ona siaki le leilo sa fa mautinoa o lo ato o tona le leilo sa ia o wafi malanga i ngai lungo le tato o wala lua e te tau ona iso malama ma angai le tula fono ia ma nisi fo yo vaenga e na ia fa sao i nei e mai nisi o soringa tula fono anga fata itai e te tauna e sila fia le vā, e te tauna vā e lau ta vale ma le ta vale lu mātu oi ina ia fufua le taimi fo ile le mase se o lau wala ke uku fa fuse ia o lava se taimi fo ile le mfeona fa tu na ilo sa ai le ma fai ona tu lo sa pe a fai do le ka ofi wala mo mo le fo pa o ka ku ka vale o na mga tatu tu fo ia fa mtalanga mo mo fa tuanga e te tauna fa le yo tatu sa ia ai le I sa uni tatu fa fai malanga sa o le si vai ngolo I fa mo mo le tatu so kimu fa mo tinolo le lei fa mo tinolo o lo mo di o tatu ta vale o le si vai nga sa fa mo mo le le ene fenga er ma ave se pulungu fu le kango e kau salu ai dum bole o ka kokio ka pe asu le ai a le o la salu kimu ka un ave fa ka un ave vaenga ia fai ia o le si vaenga fu ala sawa I kauri te minne a fai e limas fu kilomita sawa manga ala masani ona ia I le kimu le wo yo la fotuanga alu fast food pe la le fo ai o ke alu le 5 kilomita longo ke sa si pe ku e te tau ona fu le sawa e te alu ai ia matulanga o tau lo I le taimile nei o le si vaenga a fai e le o lava se malolo fai si le lava tau na fai si na malolo nga fu le fu le sango le mo le tele a le lei ar ka vale le ave ka vale le onga seki a fai la tangu fia lava malo si fa mon mole fai le se malolo I le tau na tangu fia lava malo si tata no tatu la sini o le learners mal restricted po la sini mo mo le lua o se vaenga o se fulu la fulu wa kaunga kur ka bare fale le tau te ferwai ona e te le vaenga no mo wai lau sala pe a ele usta ir vaenga le a fai o ku o lo la singa no na lua le o lo sa wel fam talanga restricted e nga o le ka vale o ko meki ki fa nga hinga fa mo mo pawang nga war ke me ma wo em tanga lu nga lu ke ferot ka ko menu aro ko meki de fa ka nga yu fa se la ka la sala a fai fo e fai mai kuor ka ko la sengele
e te tau ona whailau vainga. Whailau vainga. Ai lo whailau makpung sa ai lo se vai. Nge ke makpung sa ai lo pula. E ki munga ne mea ai lo makpung. Awai ma wailau sa lai fase lau fo. A fai fo o tu o lai sene lea. E mai se ala lai sene ia li liu mai Samoa. E ele fam kalanga fo le tauna lua fe wa e ma se supervisor. O se tasi no fo o ta fo ui. Fa mol mole. Ele nga o se si so nga ngofo yo o kafa. Ya. Wai lau kengi nga le ngai fa nga ngai le se dai sengi sang. Ele no fo ele le ai. Se i vanga na ila to lo ia ila sene atua po le fu lai sene. Lai sene rona tolu. E ma fai ona nofo yo o tafa. Anai. Ai a fai o ngisi fo ie fia maari e pe ke mga asu erkula fo e fa nofo yo o tafa. Ia e fa se lau sala. Ia mai te ono tu o nunga fa amsinonga pe a fete le usta ia vainga le a. Ia markako sa fa kula fo ngoinga me se lava ia i luma o tātou wa onga o lo ile whanau wha mole tau ni tātou ti lomo mole sa ngone mona i alum whanau whai ngō fia i o vaenga i ai a mawai oi o ki viri mai o kia o ke le kari e inga no viri mai se o sasi e hepe ka ngoi cancel kāsala o ke wala o inga o ka whekau i official lelo e se i rokau ia man tō tātou numero masan tasi o tātou numero le te wala awe mtanga luenga leo pe a whai o isi whaarula whaafose o lo o tupuru teimina nei o lo la matia ai le soifua o lo saunga le mu e a whapea fo i whaalanga ina o mea tau tino ai awe ke vidi mai a ke a whaamon vidi de tasi o lima ia o le numero le mwhena e whai rungo tātou telefoni po le o penga te whailangi e wala awe na ina mtanga luenga leo pe a inisi o vaenga te fia di potia mani mata upu e te fia mana malamai ai le o se whaarula whafose. O le olua tasi o walu whaiva. Ia o le numero le alto o na whatau waa. E mou le fsosani mo i lau lavangana e whaamamala mai le tūla whono. Ia e mesi o ia o aua ia te tau. Ia inisi whi o vaenga te le o mana malamai. Ai o le kaua lo wa. Tau un tātou whai te o no lo whai asi lo wa. Lo kira kuru kalor kau. E whaaforinga mai e whaatele ina nisi o vaenga lolo wā le tau nisi o pitonu. O ila, ko marisia ka whao ia. Ioi, malo whale. Ia, ma vai insurance o tātou tā vale. Tau na whai fusipa o le whanau wha mole ma pasese ia e me se whai lo fusipa. Mōre sa ngole mōre lau tele. Ia nisi e whatuanga mo nefia fi lau sunga sau wha pe fwoi whaafo tātou tunu. Wha mangalo fwoi le atali ia maro whatau wha. Pe a whai ui nisi o vai ngole tau tamari i lau sila ma lau whaafonga na nefia fi. Wha mani ele atu i fufuanga le tātou tunu. Mani ele atu i fufuanga fwoi na nefia fi sau wha pe fwoi ia la inga li. Tātou tau pule ola le lofo le atu le sido vai aso kere iso lai. Tātou te wheloa ia i soi ia manuia. Tūmon wau i wha vai si tu mai tasa lau numero mo si vaenga lea e mafuta mai lungo le tātou pokalami whamon mole. Whaftai. O le olua tasi iwa tasi o valu whaiva. Olua tasi iwa tasi o valu whaiva. Kasi arongo mela e kele. E pauanga arongo mela ke mo. Whamon mole. Se o kifia moe fo iau ia. Que no foi hoje moe. E vili mai ai le talina e koe whaafo ia koe le aso so oi. Pe a whainga e o aku. O lo fina ngaro le kua ke ola pea. Ai a whai o kua le au ni e wha maruru waku. Se kani le rangi nau wala. Vidi mai noe. After tu mon va, after fu mol te mi tanto e fero el neva la fia mesio le ta proclame pe ona fata. Tia. Ia mole ni fo ui lava fo ina faisiti munga mano lo wale tu ranga le tau. Ia ai lo fa pena lava ona fata no winda. Ia fufuanga mesio proclame pe ona ia. Manu ia le tu teli wa tu mot malawa tu mon va. Pui fo ima na veia a lo fo le tu ha lunga wala faisi lo wale tau. Ka ko fero e le si lo va ia so le ko ya kom. Yun. Se banga o engu pese. Wo mo foi fon kangon ngi kom. Ala fatu tu mon va mo tele ni vanga la fiafi. Ya fa so ifoya. Ole tato por kalabele na ya mo sunga le malu le malo tu mon va siki asiu ya pe ona ia le por kalambe ya pe ona fatu nuina ile te luova yaso
ia mafatanu le tanto por klame le na ile nei fuwanga ole a fiafi ia ma le tanto tua mo le sivanga le kolotita ia le tumela na telefoni ia le sunga le imalu malo o dua tasi vatasi o valu faiva o dua tasi vatasi o valu faiva ia mo nisi o vaenga te fie malamai te foi mal tanto por klame le na ile silua vai soluma na nei ia pe tanto baulia tua ile ola malo si mai le tua. We're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Lewa tula mai le tatu te mile wanti le nei fuwanga la fiafi ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Liba minute wa te ele tula iwa ya ma le tatu por kalame pe oni faisi lulu wan le tulang le tau ya ale ngata fu ilole ma mafauti mungo le nei wanga la fiafi ya wapete whafonga mai ya onai te ilunga le awala ya whaifai le mulu sa ya mautinoa la mafo ilu sa ngale mu pe ona pese pese tuai ya le tatu por kalame ya mayana leila ya ai tulanga pitu sili na ona avilo famo mua fatalo fatu ya Mariana le sa mai tokoroa ai mo ko malulu ya tokoroa Mariana
ya alo fatu alala toa ipu fa li teung fa tele fa tasimai le ni fu vanga le fiafi ya le ngata fo le fa talo fatu le tanto proclame e ya kolotita lua fale mana le mafuta mai Eli Rai fa talo fatu ya le ngata fo le lave na nai lo fatu so Cecilia twinga malatina ngawang lo fa tele mo to le ni fu vanga ole afiafi ya ma eva vanga ilunga radio Samos Flima Iva tolu amo na Italia ita taruina ia e iloa ele ngalo olo uiloa male mafutana uale au mawatala Aisha na jana sani ai le Aisha na ome sa au mai usili ai le oti na ilo ole Wi-Fi aso le tua io nata Aisha nata masani ai le Aisha na ome sa au mai Sili ai le oti nai lo ole ora mai mau pe ana ela mona le faingata ai sabia ta fatufa la tama mai mama inga lai tu la fasa o manune o manuna ia mutia o wala Uina amiole angaya ita Aisha na jana sani ai Aisha na ome sa au mai Sili ai le oti nai lo ole ora mai mau pe ana ela mona Aisha na jana sani ai
and a photo for your time. To the mountain, see you be right for my love. Oh, let go, let go, that's all I go, my I'm going it's the truth. I'll eat the day to what's over. For my man, I don't know. De Martina, while I fit up, while I'm on it, open my eye, the therapy of home, what the fiesta. To my mouth, I still feel the ice to my love. Oh, I call one, I try my profile. Ole si fonga manta ngofia le nao la ofe pese le pe ni no tia fau ma le pese le na ya pe ona ye tatou sa valvali ia masu e sa uhani io ya a kongu e mau ia ai a kongu fu ile mau la ngole kimure ka io ko o sa ile ki o sa ile fie sa valvali la ngole fa si kimure ka o tatou le wo ile nei va ngole fia fimale a tulanga pe ona yai masalo ua le mawhaiona whaatasimaile sunga le whaafeangainga ia pasta ropanti utu mapu ia malitato por kalame pe ona ia ile taimi o filifilinga le nei vanga la fiafi ia masalo le tutuangia inisio vaenga o ngaluenga ia matulanga pe ona ia ile luluwa le tano le tau ia mo tatou ile nei fo iwa yaso ia meso le nei yaso lulu ia whaamomora maua ia shola masemalosi lana au auna ia te fatasi mai le la so lulu vai aso asau ia mo le tulanga lava fo ile fa awo wino le tutua a me se le tanto por kalame pe ona ia le temi le filfilinga ia ala fanga solo pena ia tanto musika su filoi mo el na te va mai mafuta mai faisi malulu ia o le fiafia fo ia o le sua fai o koko laisa o ko pai ia singa sua mas ia koko Samoa fo ia masinga laisa nai vaenga le nai ma nai ia fiafi fa pene o le malulu io ia ai kau va va o le kikiana u kau sami le ulupua ama kulanga fo ie ongo
ma wai ka ko li stumpa ia po le ngase o seu mangu failo kusi o le o le ngongu kausia ka ko se fo malolo inga ia ma va ia le mafana fana le to ina ma le lo matua nai fana witi ia le ngata fo ile oi ioi inge ma ke fo ile va ingor ko inga malo makua mal fanga ia ai ngalo io o le ki o to tono lo ainga te tau ia ona fa mafana fo oi ia pe fa mafanga le kuinga ioi o malulu le mea ka ko le kimiringi o le malulu ia ngal fenga luenga kama o le langi fa misi le paipa moelo langa o le kimu ma malulu se fe le vai vela ioi le va ele ko e moele vaori alo fatuso sina le sa Ciao soia weta susta lo vantuso mafuta mai lungo le tanto YouTube channel lo vantu westa fa telefata se mai manuel ne ya fiafi Mama se avena beata pulu li bafata Tatina peonia fieta te pua whae ina sia tatu atiru Wale tu ono ina te awa whae tupu o tupu Ai soi ai te whai upu Ai na moane sia tatu agaru Mana tua whae na tawa e mawa e si ona pulu so full always coming say lo mai anima no si ole matani o te no sei tu ia le petine mama se avena peata polo li mafata Ile kuinga oto wala la fana aya tu susuena agua soy lo mita ana lo ya oele go pipe apolo mena amelo to fie Pineo si autofi Ele so fua olesami Sei lo mai anima no si ale matani No atenu kolea sei tu ia le petine Mama se avena beata polo li bafata
Nai whaafianga su whiwhiloi mō tātou le nei whuvanga la whiawhi mai a Asuao Felice Mikaele. Atalo fatu ia aili le nganta fo le Mariana le sa sunga le whawhengainga Ioane tamani le pua talo whapasta. Wawtele fata se mai le nei vanga la whiawhi manuia malolongo le nei pō. Tiresa ene le nganta fo lea sinapi whaui malolsi fo manuia. Ya, sina le sa te lupe fatalo fatu se usu ia le vau. Wawtele fata si mai se usu ia weta susta le mafuta mai. Ya ma kolotita mai la to umala pe ona yeli tanto por kala me Cecilia tunga mala manuia malolonga ole nei foi po manulu ya a o fa wa pe le tutua radio Samos Flima Eva tolu amo la to lo fengai mangaluenga anole ngalue
Ole te maitai a Matalena Manisho Fantunga mo tātou le nei whanga le fiafi lua sfulfitu minute. Ia ona tāle o le tula se folu. Pau whenau minute o le tāpor kalami o lo tutoi o le nei whanga le fiafi. O whalo whantu le tātou por kalami he lanto whengai mga luenga le nei po. Ave taxi whai le mulo sa ave upa e o orkiliva. Hai wha le mulo sa le nea fiafi whaisi mase se o le awala. Tuare amata la tamafutanga le tau fafau matau so ina lo tanga fa au le fesili po ole a lo na mafuanga wana ololo te momo iai ilo ucho fama Eso tanga tau fau fau sunga o tau langa e ai se fa aluina poi sunga o la ucha ushala a onene wala fotuina I upu matala wafai oe mafala vela vesunga ilo uolanga iu ile atua tusunga ila ufai Italia masalo waya isetasi sum Ufa atasia Atono le o alema Fuanga wa Italia O meana e pala o lo uola temo o mia Leso o tanga tau fafau Sunga o tau langa Le ai se fa aluina O sunga o la ucha ushala A olene wala fotuina I upu matala O fai oe mafala vela vesu Ilo uolanga Masalo salo lolo Joshua e pea e atamai Atonu olo ufa atawa awa e fai fai A ole tua malana foa foa na ia aumai Ai se tasi e fa atauva ana foa imai Le so o tanga tau fafau Suga o tau langa Le ai se fa aluina Oi suga o la ucha ushala Olene wala fotuina I upu matala Wafai oe mafala vela vesunga ilo uolanga Timana tuaina ola numera na e aumai Fa mole mole wo ufiu e vili ele talia mai Au
Puale masini no fa longo ai ele o tue fa angaina Masalo ai ole numera le su ala ucho ya ina Le so o tanga tau fau fau Sunga tau langa Le ai se fa aruina Sunga ola ucha usala A olele wala Fortuna I upu machala Wafai oe mafaala Velave su Ilo uolanga Pura matea dia seuma Le fia mahai Le fia fantasi Ia awai suna Lama soama O hau terkosi Sile manauye Lauti fermoana, la utemane, le fili otama. Sao sa ili, upolo sa vai, mahoponena. A uale ai, se fuana, o tetawena. Jalu ai lo fa abane ila upenina Olo susu mai ile motu o tutuina So we all o monobena Say tell my boy el seisiahari po Peter lavo watasi July lelaki jama fau fau oh le pule fa so Yamalutia Ilona alota Otaola Fa apefoi Valitele ofa Ao so Musu, nei bobalulu, wata Male maselina, nei ave, valasele mutu Nei pei, le vuole pea, ma lei su
e tongi le mo au siona afa ua e o le sini o te anana fai mai o satana le tumu o fatu so manatu Maya, o so tau fike tena o famone. Mana tua, la tata tonga, se oi le oti. So we all, oh mother man, say my eu sei se vai o ite lavo atasi tulai lela jama o io le pule paso o mea Lucia e donna aloha o taola fa per fuori ma le tele o fa au so Nai whaafifianga mai le penino te a whau mō tātou le nei a whiawhina o atu e se furu ma le 5 minuti o na tā leo se furu. Ya, leo to mawha se teimena whaamatafi fo i leo tātou e vai vanga miso tātou musiko le nei pō timu, nei pō maruru, le nei pō savili ioe. Ya, wha pe o nai lewe te fia moe lungo le 20 o le me sili le nā mataua. Se furu 5 minuti e tātou se furu.
Lewa se fulu minuto na ta leo le tula se fulu ia ma ole tawalunga fu le nao le tatu por kalame le nei fu vanga le fiafi mo le atu le whapteitele le tatu o tenu whaptei le whapta simai ia ma le talia ino le tautua le radio Samoa ilo mauta malo lawa manuia tele manu longa le nipo manuia foi whea mngaluenga le alusu le tatu o tenu le aso a tai au a mise nei whanau ia o onga manatua lau saunga le mu iso se vaenga tātou tianga iei. Manuia le nei a fia fifa mangalo se whamatalanga le tau tamali ilo whinangalo. Fale falo le tua whamangalo mai le to o na sau siu whanua siu siu whaasoi fuia. Su i le teo Ona ole lofa Mo e u ia to away Ole shami leva etua iei Leva enga fa momo I loto lea I leva ei Matangi timunga Leva vela tele olela to salulu maloi mata o tolanga wai o angana to salulu
vai te fio mai ai i le Shine Dental ai inga whapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards whapea wins quotes i le Shine Dental. E whai fua whatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaonga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 555 Great South Road manukau pe bala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Reggae music, straight from Bezanga Records. Not your brothers. Let's go.